Tonight in Juba, the capital of South Sudan, heavy gunshots were heard, causing panic among the residents. The exact reason for the gunfire and its location are currently unknown. Authorities have not provided any details yet, leaving citizens anxious and concerned. Stay tuned for further updates as the situation develops and more information becomes available. Tëëkɛn ci tuɔɔk ɛn täämɛ rɛy wec kä Juba kɛ jɛn wäär ɛmɛ. Ca lat ni ɣöö tëëkɛ mec ti ŋuan ti liɛŋkɛ rɛy wec kä Juba. Ɛ lo̱ lɛr ci na cikɛ gua̱c. Kɛn ni ti kɔn ti rɛy wec kä Juba, kui̱c kɛn mɛn daan lɛr rɔɔdɛ duŋdɛ ɣöö ca liŋ ni mec rɛy wec ɛn wi̱ni. Ɛ jɛn daan ɛn kui̱ ɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛni. Kɛ ɣöö ŋot ɛ ka̱n ruac ɛn daan ɛn tuɔɔk ka̱n ɛ ŋa̱c duŋdɛ ɣöö ca mec ca kɛ liŋ. Mi kɛ dieny ni gua̱c ɛ kɛ rɔ̱diɛn kiɛ ŋu mi ci tuɔɔk. Bia jɔw rɔ̱diɛn bia lɛn liŋ kɛ kɔr kä mi ci nɛy ruac mi gɔaa ci nɛy jek kɛ ɣöö dee yɛn mɛn daan lɛr rɔɔdɛ rɛy wec kä Juba kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Dee yɛn kulɛ liŋ ɛ gɔaa ɛn bia tekɛ mal. Nyuakɛ jɛ kɛ ni ti kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi kɛn kulɛ liŋ ɛnɛ. Bye bye.